enchanté où tous les animaux sont beaux, là où les arbres sont si verts et grisants, le parfum des fleurs, c'est l'univers du bonheur. La vie Tao Tao, notre Tao Tao, prenons garde aux petits ours pandas. Prenons garde aux petits ours pandas. N'as-tu pas le courage de sauter? Bah vas-y! N'aie pas peur, Tao Tao, y a pas de danger. Je sais pas, je suis si lourd. Oh, Sotis, tu n'es pas tellement plus lourd que moi. Ce n'est encore une fois qu'une excuse. Que veux-tu insinuer par encore une fois? Oh, Sotis, tu es peureux. Ce n'est encore une fois qu'une excuse. Je ne suis pas peureux. Tu vois, Tao Tao, ça va bien. Vous êtes méchant. Pauvre Tao Tao, ton saut était trop court. Regarde, je vais te faire voir ce qu'il faut faire. Et hop. Et hop. Et ne riez pas. L'eau est-elle bonne? Très bonne et je m'y trouve très bien. Ça suffit, arrête tout de suite. Votre conduite est vraiment impertinente. Je n'aime pas beaucoup que l'on mouille ma fourrure. Comment t'appelles-tu? Fleur de lotus. Je m'appelle Kiki. Kiki, reste ici. Ne t'approche pas trop, ne me dérange pas. Tu es très belle, Fleur de lotus. Oui, je le sais depuis longtemps. J'espère que les gouttes d'eau n'ont pas abîmé ma fourrure. Pas le moins du monde. Non, pourquoi l'aurait-elle fait? N'était que de l'eau. Très propre. Oui, de l'eau très pure et très claire. Si tu en es certain. Vous savez, ma fourrure est très fragile. Vous n'avez pas idée du temps que je dois consacrer à son entretien. D'abord, je la peigne avec mes ongles. Ensuite, je la lisse avec mes pattes. Et je continue jusqu'à ce qu'elle resplendisse. J'espère que le résultat vous plaît. Oh oui, beaucoup. Peigné. Allons-nous enfin jouer à un nouveau jeu ou allons-nous rester ici toute la journée à prendre racine? C'est à nous que tu t'adresses? Nous t'offrons ces fleurs en hommage à ta beauté. Oh, ça sent mauvais. Je ne peux pas imposer cette odeur à mes narines délicates. N'avez-vous pas de roses? Des roses? Voulez-vous que je vous dise? Elle n'a qu'à s'en procurer elle-même. Il n'y a pas de roses? Sa fourrure est blanche comme la neige et ses oreilles sont particulièrement longues. Et ses yeux sont roses. Imaginez-vous ce qu'elle a dit. C'est incroyable. Est-ce que les fleurs lui ont plu? Oui, n'est-ce pas? Non. Quoi? Pourquoi? Elle est stupide et présomptueuse. Ne la jugez-vous pas un peu trop rapidement? Je ne le crois pas. Peut-être que si. Et à ce propos, je vais vous raconter une histoire. Il y a très très longtemps, dans un pays lointain, vivait une merveilleuse chamelle blanche. Tu n'as aucune éducation. Pourquoi fais-tu tant de bruit en marchant? C'est naturel, sans doute parce que ce que je mange me plaît. Tu n'as pas besoin d'écouter.
Tu sais que tu n'es qu'un rustre. Et c'était ainsi toute la journée. Cette jeune dame chameau se disputait avec tout un chacun. Personne ne l'aimait. Il est vrai qu'elle était particulièrement arrogante. Tu es la meilleure maman de toutes les mamans du monde. Ne t'approche pas. Bon, ça va. Ne sois pas aussi effrayée. Ne dirait-on pas que ce petit est une chose terriblement précieuse? Quand tu auras mis toi-même un enfant au monde, tu te rendras compte que nos petits nous sont toujours très précieux. Au fond de son cœur, la chamelle blanche savait parfaitement que cela était vrai. Mais elle était trop imbêche pour le reconnaître. Quel cirque elles font avec leurs enfants. De l'herbe. Le matin, de l'herbe. À midi, de l'herbe. Le soir, de l'herbe. J'en ai la nausée. Oh, il ne manquait plus que ça. Un âne. Pourquoi ne t'avances-tu pas poliment en me saluant? Oh, quelle belle chamelle! Je n'ai encore jamais vu une telle beauté. Une fourrure blanche, épaisse, soignée, de fines articulations, quelle élégance! Tu as un jugement étonnamment précis. C'est vrai, je sais reconnaître d'un coup d'œil ce qui est beau. J'ai été pendant longtemps l'âne du roi. Tu mens. Le roi ne voudrait pas d'un animal aussi laid. Oh, comment oses-tu? Moi, je serai à ma place dans un palais. C'est toi qui le dis. Pourquoi ne vas-tu pas t'y présenter, puisque tu en es persuadé? On sera débarrassé de toi. Et moi, je ne vous verrai plus sur ma route. C'est une idée intéressante. Il ne me reste vraiment plus rien à faire sur ce pâturage. Un palais serait un cadre digne de moi. J'espère qu'elle ne sera pas déçue. Une bonne déception ne lui ferait pas de mal. Quelle bête arrogante. J'aurais préféré qu'elle me donne la possibilité de lui en raconter un peu plus sur la vie au palais. Qu'elle en fasse plutôt l'expérience elle-même. Pour commencer, la chamelle blanche se rendit compte que le voyage était très fatigant et que la solitude est pesante quand on marche ainsi. Elle n'aimait pas tellement les chameaux de son pâturage, mais maintenant elle regrettait de ne pas avoir de compagnon de voyage. Peut-être même aurais-je dû rester, se disait-elle, mais elle s'efforçait de chasser cette pensée, et elle voulait croire qu'elle avait eu raison de partir. Elle essayait de se persuader qu'elle ne pouvait pas s'être trompée. Donc, elle ne rebroussa pas chemin. Elle marcha de plus en plus loin en direction du soleil, dans l'espoir de trouver le bonheur au bout de sa longue course. Elle est très belle, ravissante, admirable. Nous la gardons. D'où arrive-t-elle? Malheureusement, Votre Majesté, je ne peux pas répondre à cette question. Tant pis. Ça n'a du reste aucune importance. Emmenez-la au pâturage. Ainsi, la chamelle blanche se trouva sur le pâturage du palais royal dont elle avait tant rêvé. Tout allait pour le mieux. Elle était nourrie, soignée et chaque jour étrillée. Oh, elle est toute blanche. J'aimerais bien être comme elle. Moi aussi, pour avoir droit aux mêmes faveurs. L'ennui, c'est que vous n'avez pas une aussi belle robe que moi. Personne ne me ressemble. Je suis de mieux en mieux soignée. Je deviens chaque jour plus belle. Comment as-tu l'audace de venir manger mon herbe? Ton herbe? Je croyais que l'herbe appartenait à tous. Tu fais erreur, c'est tout. Tiens, je pensais que je pouvais en manger parce que mes dents sont si mauvaises. Non. Je t'en prie. Rien que l'herbe le long de la palissade, ça me suffira. Non. Oh, c'est très grave. J'ai toujours eu la permission de brouter le long de la palissade. Je suis trop vieux pour changer.
Que m'importe ton âge, tu dois résoudre tes problèmes tout seul. Que tu es dur et tu parles sans réfléchir comme une tête sans cervelle. Songe qu'un jour tu deviendras vieille à ton tour. Moi? Vieille? Je resterai comme je suis, tu peux compter là-dessus. Tu ne seras pas toujours jeune, tu apprécieras un jour que l'on veuille bien te venir en aide. Crois-moi, belle Chamel. Bonne chance. Les semaines et les mois passèrent. Tout le monde continuait à admirer la belle Chamelle blanche, mais personne ne l'aimait. Arriva ainsi le jour où on lui présenta Hirou. Le roi avait en effet décidé que la Chamelle blanche devait épouser Hirou. C'est ainsi que la belle Chamelle blanche et Hirou se rencontrèrent et tombèrent amoureux au premier regard. Cette fois, nous y sommes. Qu'est-ce que ce sera? Vraisemblablement un chameau. Ça y est! Cette nuit-là, la belle Chamelle blanche donna naissance à un beau petit chameau mâle. C'était un merveilleux petit chameau dont la belle Chamelle blanche était très fière. Elle trouvait qu'il lui ressemblait et qu'il était particulièrement déluré et habile. Elle était comme toutes les mères. Elle tenait son fils pour le plus beau du monde. Elle ne pensait plus qu'à lui. Elle en oubliait sa fierté et son arrogance. Admirable. Chaque pièce est d'une grande valeur. Je suis très honoré. J'espère que la qualité de mes cadeaux plaît et convient à votre majesté. Oh oui, énormément. Votre majesté aimerait sans doute connaître le but de ma visite et avec votre permission, j'aimerais le lui expliquer. Mais je vous en prie. Voici, majesté. C'est avec grand plaisir que j'ai appris que votre belle Chamelle blanche avait eu un fils. Tiens, la nouvelle vous est parvenue. C'est vrai, elle a un héritier. J'aimerais qu'en signe de reconnaissance, vous me donniez un de ces animaux. Maman, est-ce que je cours bien? Dis-moi, est-ce bien ainsi? Ça va beaucoup mieux aujourd'hui qu'hier. Ils ignoraient l'un et l'autre que leur bonheur serait bien vite gâché. Ils ne se doutaient pas de ce qui se tramait derrière les portes closes du palais. Mon fils! Emmenez-vous ma maman. Je vais revenir! Le roi avait beaucoup de peine, mais il ne pouvait rien y changer. Il devait donner un des deux chameaux et s'était décidé pour la belle Chamelle blanche. Maman. Passan. Pauvre petit, tu es encore si triste. Passan. Tu ne peux pas continuer ainsi. Pourquoi n'essaies-tu pas de retrouver ta mère? Je crois que je peux te dire où elle se trouve. Oh, Kim, que me racontes-tu là? Comment peux-tu savoir où elle est? C'est vrai, je n'en sais rien. Mais elle m'a souvent parlé de l'endroit où elle vivait avant de venir au palais. Ah, oui. Je ne sais pas en quoi cela peut m'être utile, mais c'est déjà une indication. Ta mère t'aime beaucoup, elle doit souffrir et pleurer sur son malheur. J'imagine qu'elle ne restera pas volontairement à l'endroit où ils l'ont emmenée. Je suis certain qu'elle va tenter de s'enfuir. Mais elle ne reviendra pas ici. C'est juste, elle serait vite capturée. Donc elle retournera sur sa terre natale. Attention,
Ta mère est née sur les pâturages des chameaux sauvages. Tente de retrouver ces pâturages. Un jour, elle y reviendra. Merci, Kim, merci. Je n'oublierai jamais tout ce que tu as fait pour moi. Sois heureux, Kim. Bonne chance, Passan. Sois heureux. Passan, Passan. Ouvre les oreilles et écoute bien. Nous avons une nouvelle pour toi de la part de Kim. Il a aidé ton fils Passan à s'évader. Il a réussi à s'enfuir du palais. Quoi? Passan va tenter de regagner les pâturages des chameaux sauvages. Il s'est enfui. Et il est en route vers les pâturages des chameaux sauvages. Et voilà, ma chère. Tu as besoin de te remuer, sinon tu vas devenir trop grosse. Avant, la blanche chamelle se réjouissait toujours d'aller en promenade. C'était une distraction dans sa vie d'animal captif. Mais aujourd'hui, elle ne pensait qu'à son fils, Passan. Passan s'est enfui. Il est en route vers les pâturages des chameaux sauvages. La belle chamelle courait aussi vite qu'elle le pouvait. Elle voulait retrouver son fils Passan. Elle ne songeait plus à la vie confortable et douce du palais, cette vie qu'elle avait tellement désirée autrefois. Mon pâturage, ma patrie. Que veux-tu? Je suis heureuse de vous voir. Très heureuse. Cette joie n'est vraiment pas partagée. Quelqu'un a-t-il vu mon fils, Passan? Je ne suis pas étonnée que tu cherches ton fils. Quel enfant voudrait rester avec une mère pareille? Je vous en prie, si vous savez quelque chose, dites-le moi. La blanche chamelle était très malheureuse. Elle savait bien pourquoi les chameaux étaient aussi peu accueillants. Et n'oubliait pas qu'elle avait été jadis tout à fait détestable. Elle finit quand même par me faire pitié. Attends, je vais t'aider. Je tombe tout le temps, mes jambes sont trop longues. Je me souviens comment elle était autrefois, mais elle a bien changé. Elle est très gentille. En fait, elle est bien à plaindre. On va l'aider. Il se nomme Passan, il doit beaucoup lui ressembler. D'en haut, vous voyez plus loin. Toute la gent ailée doit chercher Passan, voler dans toutes les directions. Nous y allons. Nous devons chercher un petit chameau blanc. On y va, on y va. Il se nomme Passan, il est petit et tout blanc. J'y vais. Nous devons trouver un petit chameau blanc qui s'est perdu. Oui. Si seulement je pouvais trouver un point d'eau. Crois-tu que c'est lui? Viens. Oh, t'appelles-tu Passan? Petit et blanc? Je crois bien que c'est lui. Si tu ne te nommes pas Passan, dis-le, nous n'avons que peu de temps. Oui, je m'appelle Passan. Comment le sais-tu? On te racontera cela plus tard. Pour le moment, suis-nous. Nous allons te montrer le
chemin. Nous volerons lentement. Ne nous perds pas de vue. Ce sont les chameaux sauvages qui nous ont envoyés à ta recherche. Nous avons fait vite. La chamelle blanche attendait. Elle ne bougeait plus. Son anxiété était si grande qu'elle en perdait le goût de boire et de manger. Les autres commençaient à se faire du souci pour elle. La vallée. La vallée des chameaux sauvages. J'entends des pleurs. C'est mon Passan. Maman. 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 Passan. Maman chérie, je suis si heureuse. Quel beau petit! Nos meilleurs vœux de bonheur. Nous sommes heureux pour toi. Je tiens à vous remercier, et vous aussi, naturellement. Passan, mon cher Passan. La belle chamelle blanche était très heureuse. Elle avait enfin retrouvé Passan, son fils adoré. Une belle histoire. Oh oui, je le pense aussi. Je préfère les contes qui finissent bien. Cette histoire n'était pas trop triste. J'ai eu peur que vous pleuriez. Pleurer pour une chamelle présomptueuse. Et vous, les lapins et Kiki, alliez-vous pleurer? Oui, Bien. en tout cas pas moi. C'est elle, Fleur de Lotus. Viens ici, Fleur de Lotus, viens. Oui, j'ai compris. Je suis comme la chamelle, c'est-à-dire, je suis épouvantablement arrogante, stupide et hautaine. Alors tout est bien qui finit bien si tu le reconnais. Tu crois? Oui. Tu peux facilement te faire pardonner. Comment cela? Ne pose plus de questions. Entrez Viens avant la avec tombée nous. de la nuit. Oui. Dépêche-toi, Lotus. Montre-nous que t'es pas seulement belle, mais rapide. Oui. Je fais ce que je peux. La prochaine fois, je raconterai aux enfants l'histoire de la petite souris qui voulait absolument apprendre à voler. Elle rêvait d'une vie libre et indépendante. Et c'est pour cela que chaque jour, du lever au coucher du soleil, elle s'exerçait à voler en espérant que des ailes lui pousseraient. C'est ce que vous contera notre prochain épisode. Dans le pays des grandes prairies et des cascades argentées, où tous les animaux sont beaux, là où les arbres sont si verts et grisants, le parfum des fleurs, c'est l'univers du bonheur. La vita